Шупашкарти 7-мӗш ача пахчине ҫӳрекенсем валли пӗчӗк аквапарк тунӑ. Шӑпӑрлансем кунта ярӑнма та, ишме те пултараҫҫӗ. Ачасен кӑмӑл-туйӑмӗ вара яланах ҫӗкленӳллӗ. Акӑ вӗсем пӗчӗк ишевҫӗсем. Ача садне ҫеҫ ҫӳреҫҫӗ пулин те шыва мӗнле тытӑнса анмаллине аван пӗлеҫҫӗ. Инструктор пулӑшнипе ҫурӑмпа шыв ҫинче выртма, тӗрӗс чӑмма вӗренеҫҫӗ. Нумай пулмасть 7-мӗш ача садӗнчи бассейнра Германире тунӑ хатӗр вырнаҫтарнӑ. Ун хыҫҫӑн бассейн пӗчӗк аквапарк пулса тӑчӗ теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Ачасем вара савӑнсах тусем ҫинче ярӑнаҫҫӗ, шывра чӑмпӑлтатаҫҫӗ. Кӗтмен ҫӗртен инкек сиксе ан тухтӑр тесе вӗрентекенсем ачасене куҫ илмесӗр пӑхса тӑраҫҫӗ. Ачасене, паллах, кун пек оборудованисем питӗ килӗшеҫҫӗ. Вӗсем кӑмӑлпах, савӑнӑҫпах ярӑнаҫҫӗ, ишеҫҫӗ. Спортпа питӗ туслӑ вӗсем пурте. Ҫак ҫӗнӗ оборудованисене, ҫӗнӗ оборудованисем вӗсене пулӑшать, пулӑшаҫҫӗ сывлӑха ҫирӗплетсе пыма. Ҫавӑн пекех кунта ашшӗ-амӑшӗсем валли, ачасем валли тата воспитательсем валли мастер-классем, занятисем иртеҫҫӗ. Бассейнра ачасем валли тӗрлӗ ӑмӑртусем тата вӑйӑсем ирттереҫҫӗ. Шӑпӑрлансем шывра зарядка туса ӳт-кӗлеткене ҫирӗплетеҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен ишме вӗренни сывлӑш ҫулӗсене аван аталантарать. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, шӑпӑрлансем шывра хӑвӑрт ӳсеҫҫӗ. Кӑмӑл-туйӑм енчен те шыв усӑллӑ. Хальлӗхе ҫакӑн пек пӗчӗк аквапарк Шупашкарти 7-мӗш ача садӗнче ҫеҫ пур. Пуласлӑхра, тен, ыттисенче те вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Сергей Адушкин.